sekarang kita lagi di camp area Mawar, tepatnya di Timur. Mawarnya di lokasi nih, di tempat wisata Ombo Sidomukti. Pokoknya di search di Google aja Ombo Sidomukti. Nah itu di atasnya camp area Mawar. Jalur pendakian Gunung Ungaran. Camp area Mawar ini adalah jalur pendakian atau titik awal registrasi Gunung Ungaran. Oke sob, ini kondisi kita dalam tenda. Saya dengan jamur. Wih, kaget tak cuma. Tak kira. Oke, kita kira. Oke. Sekarang sob, jam menunjukkan pukul 9.52. Nah, di Tora. Nah, Oke, saatnya kita sekarang masak air. Udah masak air. Sekarang kita mau bikin kopi. Mana kopi? Woi, kopi. Tanggalmu kopi gitu. Telepon tangan. Oke, sob. Danang airnya dulu. Kita sudah bikin trapten. Tapi di sini ada 3 tenda, jadi banyak yang kosong. Sebenarnya kami tadi berangkat berberapa? Pira mau? Berenam. Masuk? Bertujuh. Tapi karena teman saya Arif ada musibah keluarganya, jadi dia pulang duluan, bro. Sambil ditemani oleh Danang. Kemudian nggak tahu ini Danang mau nyusul apa enggak, saya kurang tahu ini. Oke, gitu. Silahkan bisa malam-malam gini, apalagi malam minggu, sama pacar, mantap, bisa tidur. Astagfirullahaladzim. Oke sob, kali ini karena perut sudah lapar, terus ada warung, jadi kita nggak perlu masak sob. Kita ke warung aja, oke? Come on, check it out. Ke warung. Halo, sekarang kita lagi ada di warung, makan dulu. Warung Mas Abon. Nah, ini wonge. Ya nama Mai masak Mai. Biasa sob. Gimana? Babu. Para pasukan lapar malam-malam. Ini bolong sob, apa gini? Sabunmu kayak gini, kayak ini pora. Sabunmu, sob. Nah, kayak gorengan sob. Ini jenenge lodeh. Ora sob iki nganu jangan lombok sob. Halo Lur, selamat pagi. Ya, hari ini hari Minggu, tanggal 30 Juni 2019. Pagi ini jam menunjukkan pukul 6.40. Oke, dari Camp Mawar kita lihat pemandangan keluar tenda. Ini sekitar tenda Lur. Nah, semalam saya tidur di sini di trapten buatan dari flysheet ukuran 3x4. Dan ini mungkin recommended banget. Recommended lah, bukan banget, recommended. Gak kalah sama ini. Nah, oke, tapi kita sedikit masuk dulu. Cuman kelemahan di sini karena pintu nggak bisa ditutup, jadi mengembun. Oke, pemandangan hari ini. Nah, di sana kelihatan kan ada Gunung Merbabu. Seperti biasa, rekan saya
Wih. Halo Lur, selamat siang rasa pagi. Karena siang jam menunjukkan pukul 12.50, tapi mendungnya dan dinginnya mantap. Oke, kali ini siang ini ya semuanya lah dingin karena di pegunungan jadi terasa dingin. Jadi semalam saya dan teman-teman berangkat dari rumah pukul 6:30, kemudian sampai di sini sekitar pukul 8:30 malam, dan semalam itu nggak terlalu ramai Lur, sepi, benar-benar sepi. Dan itu malam minggu pertama saat saya kesini itu benar-benar sepi, itu tadi malam. Kemudian kita bikin tenda, ngopi-ngopi sekitar mulai jam 10, 11, 12 malam. Nah itu mulai rame, dan sampai sekarang jam 12.50 ini udah sepi lagi Lur gitu. Nah ini lihat suasana nih, lebar ya. Tinggal tenda paling 1, 2, 3, 4, 5 tenda, termasuk tenda saya dan tenda teman-teman. Oke, ini tenda saya, ini tenda teman-teman saya, tapi ini tenda saya cuman dipakai tidur teman-teman. Oke, kita coba unboxing anjing. Kita coba lihat apa isi yang ada dalam tenda saya dan apa yang saya bawa. Oke. Oke Lur, sebenarnya kayak malam ini saya nggak bawa apa-apa. Jadi intinya saya cuma bawa tas, alat masak, matras, dan SB. Oke, jaket mungkin. Kemudian yang paling tidak saya lupa bawa yaitu peralatan untuk membuat video. Nah, ini gear saya, ada tas GoPro. Kemudian yang saya pakai adalah GoPro Hero 5. Dan ini ada tripod. Nah ini juga tripod GoPro dan kamera saya ini. Kemudian HP. Udah mungkin itu aja. Dan semalam saya mencoba mereview Trapten sih. Nah ini dia. Dan semua barang ini cukup buat masuk ke dalam satu tas. Oke. Mungkin gitu aja kondisi camp di Mawar ini untuk siang ini. Ya, terus untuk kebersihan ya lumayan lah. Sadar orang-orang sekarang buat ngecamp juga nggak sering buang sampah sembarangan. Jadi bersih sekarang. Oke Lur, mungkin karena nggak ada acara di rumah, kira-kira kami turun pukul setelah asar mungkin. Jadi kita nikmatin dulu, masih ada 3 jam di sini, kita santai, kita hamukan. Oke, cekidot. Cina tuh ora kamera cam. Ini Oke. ada yang hamukan. Dah. Di Pocongan ada jenazah. Pocong kusi. Ini teman saya namanya Danang. Wow. Dia nyusul pagi tadi habis subuh. Karena semalam dia mengantar Arif yang keluarganya atau ibunya kena musibah. Wih, pocong. Ngomong sing lo tebuk. Lah iki bentur watu. Oke, kok Abine kotor kabeh ora bentur bisa kok. Anu di. Ini suasana dan masih asri Lur. Pokoknya ngisor. Abine kotor. Lah masa tak? Lah ora. Terus dulu mau iki ditunggu nah. Mau kedurun dulu. Enak ya.